Itu ngomong, lu lihat tuh, lu lihat nggak? Gimana gue bisa lihat? Mata gua. Lu tutupin. I'm sorry. Lihat. Oh, ada orang mandak mindik, mandak mindik. Ini jangan-jangan Jangan-jangan maling nih. Itu dia. Ya, ya, ya. Ayo, kita sama pelan, pelan. Masih nggak enak banget ya tong badannya. Iya, Beh. Pucet banget. Teh, pakai repot-repot bawain bubur segale. Makasih ya. Sama-sama Mpok Fatima, kagak repot kok. Orang cuma nganterin bubur doang. Oh iya, Ipe minta maaf ya, baru bisa jenguk. Gak apa-apa. Makan deh, Tong. Mak ke dalam dulu ya. Iya, Ma. Makasih ya, Peh. Tinggal dulu ya. Iya, sama-sama Mpok Fatima. Tong, dimakan buburnya biar cepet sembuh. Jadi kan Ipe kagak ngajar ngaji anak-anak sendirian lagi. Maaf ya, Pe ya. Gara-gara Entong sakit, Ipe jadi ngajar ngaji sendirian. Kagak apa-apa kok, Tong. Dimakan buburnya. Iya, Pe. Atau mau Ipe suapin aja? Kayaknya Entongnya masih lemes. Tong. Bentar ya, Tong. Ipe angkat telepon dulu. Iya, Pe. Halo, Assalamualaikum Ipe. Waalaikumsalam, Rin. Kamu lagi sama Antong nggak? Soalnya Antong aku telepon-telepon nggak diangkat. Ada apa ya, Rin? Nggak sih, Pe. Gue pengen nawarin pekerjaan gitu sama Antong. Perusahaan ekspedisi punya teman papa gue. Ya, gue udah bilang sih sama emak. Semoga aja Antong mau ya. Ya Allah, Erin sampai segitunya ye peduli sama si Entong. Sementara Ipe bisa apa? Halo? Peh? Peh? Iya, Rin. Ntar Ipe sampai ini, Entongnya lagi sakit. Sakit? Serius? Sakit apa? Erin kok jadi khawatir banget sih? Katanya sih gejala DBD, tapi belum pasti juga, Rin. Oh ya udah deh, gue kesana sekarang deh biar bisa liatin Entong. Kagak usah, Rin, ini kan udah malam. Besok aja ya. Ya juga sih. Ya udah deh, besok gue liatin Entong deh. Makasih ya, Pe, informasinya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari siapa ya? Si Erin tadi? Iya, biasa ngomongin tugas kampus. Ya udah, Tong, dimakan lagi. Ntar aja deh, Ipe kasih taunya. Besok kan Erin juga kemari. Ipe kagak mau Entong banyak pikiran dulu. Bapak-bapak, ibu-ibu, warga Kampung Rawalele, jangan lupa siang ini penyuluhan DBD di Balai Yang ini ya. Desa. Jangan lupa Bang ya. Bang, jangan lupa Bang. Kasih tahu. Sono ngasih Jangan lupa, tahu. jangan lupa siang ini penyuluhan DBD di Balai Desa. Bapak-bapak. Stop, stop, stop. Gak tahu apa orang lagi sakit gigi. Gue udah tahu dari RW. Berisik kayak lu. banget, gue banget. Kenapa jadi gua sono? Iya. Kenapa jadi gua? Lu sabar. Itu orang tau gak habis makan sop coak tau gak? Lu sabar dong. Pan lu lihat tadi. Dia itu lagi sakit gigi nih. Lu gigi nggak perlu tunjuk ke gigi gua sih, gua garot lu kalau ngomong. Emang ngasih tahu. Itu ngomong, lu lihat tuh, lu lihat nggak? Gimana gua bisa lihat? Mata gua. Lu tutupin. I'm sorry. Lihat. Oh, ada orang mandak mindik. Jangan-jangan Jangan-jangan. maling nih. Itu dia. Ya. Ayo, kita sama pelan-pelan. Tangkep lo, mau ngapain lo? Hah? Ayo madu kampung gua ya. Jadi iya mau nyolong di sini. Kagak lo. Bilang aja lo, karena ketahuan. Lu nyari kesempitan, Lu kalau mau maling di sini, langkain dulu kita berdua. Langkain budak kamu budak. Kucing langkain. Siapa? Siapa? Buka. Astagfirullahaladzim. Buka nggak lo? Buka. Bagaimana? Gua ngap. Udah gerak. Engku kebon keras apa lo? Bangkok, baru gua mau gedeg lo. Gimana sih? Segede gini kagak ketahuan kalau ini Memet. Lu ngapain sih laga-lagaan kayak begini, ha? Tahu lu. Bang, ini tuh buat mencegah penyebaran demam berdarah dengue. Astagfirullahaladzim. Met, udah gede lu kagak ada pikirannya. Kopong otak lo. Bukan begitu caranya. Ntar lu datang ke balai desa, siang ini lu ikut penyuluhan. Tuh. Penyuluhan apaan? Tentang itu namanya DBD. Ada duitnya, ada duitnya. Kagak. Lu lagi duit mulu pikiran lu. Snack. Ah, kalau snack ada. Manisnya batu kolar. Jadi kagak ada duit, kagak ada snack. Kagak ada. Buang waktu. Bangkok. Belah gedut lo. Astagfirullahaladzim. Tahu lo duit. Sebelum saya jelaskan tentang pencegahan demam berdarah, silakan lihat papan 3M ini. 3 miliar maksudnya? Astagfirullahaladzim. Lela, yang di otak lu tuh duit melulu. Masya Allah. 3M itu bukan uang 3 miliar, Bu. 3M pertama itu, 1, menguras bak mandi agar tidak menjadi sarang nyamuk. M kedua, menutup bak air biar tidak sarang nyamuk hinggap di situ. M ketiga, mengubur atau mendaur ulang barang-barang bekas biar berguna dan tidak menjadi tumpukan sampah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita akan memilih duta untuk mensosialisasikan dan masalah penanggulangan demam berdarah. Silakan Pak Mantri dipilih aja siapa kira-kira yang patut untuk menerimanya. Kalau saya perhatiin tadi sih. Ya, ini mah pasti yang kepilih badai-badai si anak sultan ya kayaknya. Topan yang cocok. Topan. Wah, berdedes. Oh, tutup badai. Ngapain Topan maning sih? Kayu nek, protes lah. Wah, nggak bisa ini. Nggak bisa ini, pasti ada apa-apanya. Harusnya badai dong. Kok ujungnya Fatime lagi. Ini nggak benar ini. Lela, gua nggak ada sekongkol-sekongkolan ya. Yang pilih langsung nih Pak Mantri. Dengerin aja tuh. Nah, sekarang berhubung petugas foggingnya sedang sakit, padahal alatnya sudah ada di sini. Apakah warga kampung sini ada yang bisa untuk menggantikan? Ayo, mau nyemprot dia nih. Astagfirullahaladzim, istighfar Lela. Saya Pak Mantri. Saya bisa. Saya bisa. Emang lu bisa, Lim? Ayolah Pak Ustadz, tolong tibang jogging dong, masa nggak bisa? Jogging. Ging, ging, ging. Fogging. Bu, Bu, kita kemari mau ngasih penyuluhan tentang demam berdarah. Ini Bu, ada selembarannya tentang waspada demam berdarah. Ini bubuk abatinya. Ini buat apa? Nah, ini buat di kamar mandi di baknya. Oh, iya, Nanti iya. Ibu tinggal tuangin aja. Oh iya. Yuk.